Nyob zoo, ntawm no kuj yog ib txoj kev hlub uas sau tuaj ntawm ib tug viv ncaus nyob rau sab Nyab Laj thiab nws tau sau tuaj kom kuv pab muab hais rau peb txhua leej txhua tus tau nrog mloog ua ke. Tus viv ncaus no nws tau sau tuaj hais tias, nyob zoo niam laus, kuv lub neej tu siab heev li os. Txawm hais tias kuv los ua tau kuv lub neej tau tsib rau xyoo lawm los kuv yeej tseem hnov qab tsis tau ib tug phooj ywg uas thaum wb tseem kawm ntawv ua ke, vim hais tias nws yog tus uas kuv hlub thiab nco tshaj plaws li. Kuv yeej hnov qab tsis tau nws li. Yog li kuv thov koj pab muab hais rau saum huab saum cua no seb kuv lub siab puas yuav kaj os niam laus. Kuv thiab kuv tus phooj ywg no, thaum wb nyuam qhuav sib paub nws thiab kuv wb xub yog phooj ywg, tiam sis mas lub sij hawm dhau los ntau zuj zus, wb ib leeg kuj tau qhib siab rau ib leeg lawm. Txij thaum ntawd los wb yeej zoo heev li os. Muaj ib hnub uas txog kuv lub hnub yug, nws thiaj li tau yuav ib txoj saw rau kuv, thiab nws tau sau ib tsab ntawv rau kuv. Thaum kuv muab nws tsab ntawv coj los nyeem tag, ua rau kuv zoo siab heev li. Los txog rau lub sij hawm thaum uas nws kawm ntawv tas, ces nws thiaj li tau mus ua ntej lawm, tseem tshuav kuv ib leeg kawm ntawv lawm xwb. Lub sij hawm dhau mus ntau hli, zoo nkaus li nws muaj tus tshiab lawm, tab sis mas nws yeej tseem hlub kuv kawg nkaus li os. Nws yeej tuaj nrog kuv nyob txhua txhua hmo. Muaj ib zaug nws thiaj li tau muab kuv ib lub tsho rau nws hnav mus tsev lawm. Ces tau ob hnub tom qab xwb nws kuj tau muab nws ib lub tsho rau kuv hnav thiab. Wb yeej tsis yog hais tias yuav sib hlub zoo zoo, tab sis mas wb ib tug yeej nyiam ib tug heev li os. Los txog rau lub sij hawm thaum uas noj tsiab peb caug ntawd, nws thiaj li tau hloov siab lawm, ua rau kuv chim chim siab heev li. Muaj ib tug txiv neej txawm yaum kuv mus ua si, yog li ntawd kuv thiaj li tau nrog nws mus ua si lawm. Thaum uas kuv tus hluas nraug nws paub hais tias kuv nrog nws mus ua si lawm, ua rau nws npau taws heev li, yog li ntawd nws thiaj li tuaj caum wb qab. Tab sis mas lub sij hawm thaum nws tuaj txog ntawd, ces wb twb rov qab los tsev lawm. Nyob rau lub peb caug xyoo no, ces ua rau kuv yeej tsis lom zem li, vim hais tias wb ib leeg tsis xav hais lus zoo rau ib leeg li lawm. Dhau li qhov no los lub sij hawm kuj tau dhau mus zuj zus, kuv thiaj li tau ntsib kuv tus txiv. Kuv tus txiv nws yeej hlub thiab nws yeej nyiam kuv heev li os. Txog thaum uas lub caij nplej siav, kuv tus txiv nws thiaj li tau tuaj coj kuv los nrog nws nyob lawm. Thaum uas kuv los yuav kuv tus txiv lawm, kuv tus hluas nraug nws paub nws yeej mob siab thiab nws yeej tu siab kawg nkaus li. Kuv los yeej tu siab kawg nkaus li thiab os, tab sis mas kuv xav hais tias xyov nws puas yuav hlub thiab xyov nws puas yuav yuav kuv tiag. Xyov nws puas yuav tau kuv mus ua nws tus niam tsev, vim hais tias nws tsis yog Hmoob ib yam li kuv. Yog li ntawd kuv thiaj li tau txiav txim siab los mus ua kuv lub neej lawm. Txawm hais tias kuv twb los ua kuv lub neej lawm los kuv yeej tseem nco nws kawg nkaus li os. Thaum kawg no tus viv ncaus no kuj tau sau rau kuv tias, yog kuv hais tas mus lawm thov muab fij mus rau ib tug hluas nraug Hmoob Lauj tus uas nws tu siab tshaj plaws. Thaum kawg no los kuv Ntsuj Lauj kuj muaj ib lo lus xav muab hais rau tus viv ncaus no tib yam thiab. Tus viv ncaus, kuv xav hais rau koj tias peb txhua leej txhua tus uas nyob hauv ntiaj teb no, tsis hais leej twg los nyias yeej muaj nyias ib txoj dab neeg uas tu tu siab, nyias yeej muaj nyias ib tug uas nyias hlub hlub uas tsis sib tau lawm. Tsis hais leej twg los yeej tseem khuv xim thiab yeej tseem nco txog niaj hnub nim no. Tab sis mas kuv xav hais rau koj tias hnub no koj twb muaj ib lub neej lawm, es txawm hais tias koj yuav nco txog koj lub neej yav tag los npaum li cas los cia muab khaws cia rau hauv koj lub nruab siab lawm xwb. Txawm hais tias yav tag dhau los koj thiab koj tus qub Hmoob neb yuav sib hlub npaum li cas los nyob rau tam sim no nws yeej tsis hlub koj npaum li koj tus txiv uas hlub koj tam sim no lawm. Yog li ntawd yav tag los ces muab khaws cia rau hauv lub nruab siab, es kav tsij sau siab hlo los hlub tus neeg nyob ntawm koj ib sab.